Agárrenlo tantito. Agárrenlo. Mira, agárralo. Échale ojos. Para acá, Bachi. Voltea para acá. Para acá. Para que lo saques. Mamá, los tres. Kevin, siéntate aquí. Ven, ahorita nada más en lo que lo sacas. Ven. Ven, porque nos va a sacar tu tía. Ya no estén moviendo. Martín. Mira. ¿Ya sacaste a Martín? ¿Ya sacaste a Martín? Sí. ¿Ya sacaste a Martín? ¡Ay, la tía! ¡Está grabando! ¡Ay, quiero ir a Martín! No, para sacarla allá. Paco. Voltea para acá.
en eso. Nos vamos a bajar. Aguas con las manos. Ya. Ya. Tienen las manos ahí. Quita las manos.